Вядома, са спісу праваабарончага цэнтру «Вясна», 91 чалавек затрыманы на маршы мудрасці сёння. Прычым у спісе затрыманых ёсць асобы, якім больш за 80 гадоў. Некаторых адпускаюць, але усцяж яшчэ вельмі шмат людзей застаюцца у пастарунках, у РУУСах. Два чалавекі ўжо вывезлі на Акрэсціна. Пра гэта таксама паведамляе праваабарончы цэнтр «Вясна». І з намі на сувязі ўжо цяпер удзельніца маршу мудрасці. Не называю ваша прозвішча, не называю імя, вы таксама у масцы. Вітаю вас. Добрый день. Вядома, чаму мы захоўваем ананімнасць. Гэта ў сённяшніх умовах у Беларусі абсалютна не сакрэт. Шаноўная спадарыня, як ацэньваць дзеянні сённяшніх сённяшнія дзеянні гэтак званых сілавікоў, гэтыя сённяшнія затрыманні, 91 асоба, людзі, якім больш за 80 некаторым? Ну, знаете, это вообще тот беспредел, который у нас творится, мы уже ничему не удивляемся. Вот. То, что они делают, это, ну, нормальный человек это понять не может. Вот. Сейчас, но я хочу сказать, что, несмотря на все попытки силовиков остановить марш пенсионеров, у них ничего не получится. Потому что в данный момент, ну, может быть, не сию секунду, а час-полтора назад наши невероятные бабушки сидели в РУВД в актовом зале и пели песни. То есть нас не напугать. Поэтому пусть они придумывают еще что-то, но мы будем придумывать что-то в ответ. Может быть, будем менять какие-то, ну, способы выражения своего протеста. Но мы не остановимся, и никто их не боится. Чаму выходзяць пенсіянеры? Бо вельмі часта можна пачуць: ну чаго пенсіянерам не хапае? Ёсць пенсія, усяго поўна ў крамах, гучаць такія фразы ад людзей на вуліцах. Навошта вам хадзіць у гэты мароз? Ну, то, что говорят, что у нас пенсионеры в достатке, это все как бы далеко не так. Очень у многих очень маленькие пенсии. Но я хочу сказать, что пенсионеры выходят не за свои пенсии, они выходят за то, чтобы в стране прекратилось насилие, чтобы не избивали наших детей и внуков, чтобы не садили их на сутки, чтобы журналисты могли спокойно работать, чтобы медики могли заниматься не тем, что они после маршей избитых людей приводили в порядок, а для того, чтобы они поднимали здоровье другому населению, которое заболело. Поэтому, когда говорят, что пенсия там такая или сякая, это не играет никакой роли. Играет роль то, что мы не согласны с тем, что происходит у нас в стране. Пры гэтым Аляксандр Лукашэнка робіць чарговыя абяцанні. Сёння ён паехаў у чацвёртую больніцу ў сталіцы, гуляў у доктара, таксама там адпойваў пенсіянерку вадой, жадаў ёй здароўя, кажа, што будзе уласная беларуская вакцына ад каронавірусу. Ці штосьці ў гэтай гульні Лукашэнкі вас пераконвае? Ой, вы знаете, уже было столько гульней и с автоматом, и по больницам, и никто ему не верит ни одному слову, потому что все, что вот происходит, это все постановочные съемки. Вот у большинства белорусов вот это точно присутствует. Никто не верит. Да, он может, ну, мгм. Але вельмі стараюцца дзяржаўныя прапагандысты, каб пенсіянеры сядзелі перад тэлевізарамі і глядзелі БТ і захапляліся ўсім тым, што адбываецца. Я так разумею, што вы БТ не глядзіце. У меня телевизора нет уже 5 лет. Я не смотрю телевизор, и очень многие, хоть и говорят, что пенсионеры смотрят только телевизор, это не так. Очень много сейчас образованных. Есть люди, которым по 80, они получают информацию из телеграм-каналов, из интернета, с ютуба. Поэтому вот телевизор уже тоже большинство белорусов не верит. Тем более есть такие журналисты, которых откровенно ненавидит вся Беларусь, которые рассказывают всякие сказки. Вось, вяртаючыся да сённяшняга маршу, шмат людзей знаходзіцца цяпер у РУУСах, гэта ленінскі і кастрычніцкі РУУС, там і там дзесьці каля 45 чалавек знаходзіцца, некаторых адпусцілі, што праўда, але ўсё ж такі там ёсць сталыя людзі, якім патрэбная некаторым дапамога. Ведаем таксама пра тое, што карета хуткай дапамогі дзяжурыла пад РУУСам, але калі прыйшлі там дзеці, родныя, блізкія перадаць лекі, то лекі не ўзялі, каб іх перадаць. Вось гэта што? Гэта такое катаванне часоў вайны, гэта нейкі фашызм у нас чарговы? Вы знаете, фашизм был против народа, которого хотели как бы страну завоевать. А у нас идет полный геноцид белорусского народа. То есть издеваются всякими способами над людьми нашей страны. А то, что не дают лекарства, это тоже один из способов. Вот ты сегодня не получишь свою таблетку, тебе будет плохо, а ты в следующий понедельник или там в тот день, когда, ну, будет решено провести такой марш, ты будешь сидеть дома. Таксама ускладняецца сітуацыя ў звязку з каронавірусам. Трэба пра гэта не забывацца і ведаем пра тое. Это очень больная тема, потому что практически все, кто выходит из изоляторов временного содержания, с Окрестина, практически все выходят оттуда больные, а есть, которые там же болеют, но им при этом не оказывают медицинскую помощь. Вось чаго ў такім выпадку хоча Аляксандр Лукашэнка? Вы гаворыце, што гэта генацыд уласнага народу, але генацыдам ўсё ж такі любові не даб'ешся. Нельга быць вось гэтым гвалтам змушаным да любові да сябе. Навошта яму гэта патрэбна? Бо падаецца, што Аляксандр Лукашэнка і так ужо ў памяці будзе не так, як было 20 гадоў назад для некаторых бацька, а будзе абсалютным тыранам. Но по поводу батьки, это придумали не сами белорусы, это придумали какие-то журналисты, СМИ и так далее. У нас многие так его никогда не звали и звать не собираются. Это первое. Второе. Вы знаете, ему по большому счету абсолютно все равно то, что у нас здесь происходит. Он считает, что все замечательно, что все как было, а то, что вот это вот происходит, это, ну, там 20 тысяч человек вышло, поговорили немножко и разошлись. Поэтому не знаю, на что он надеется, на что он рассчитывает, вот, но нас уже не переделать, и наши чувства, мысли и действия уже никак не поменяются. И хоть он говорит, что любимую не отдают, но любимую и не принуждают. Дзякую вам за гэтую размову, шаноўная спадарыня. Пакідаем вас ананімнай, са змененым голасам, не называем прозвішча. Дзякую за гэтую размову, дзякуем за мужнасць.